Nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Hnub no kuv Tub Zeb Xeem Thoj zoo siab los nthuav tawm hais txog kev xov xwm rau peb sawv daws tau mloog ua ke ua kev lom zem. Yog li ntawd raws li kev nthuav tawm zaum no, tub ceev xwm saib xyuas kev ruaj ntseg nyob rau teb chaws Vias Nas nws tau nthuav tawm lawm hais tias lawv tau ntes laib tus tub hluas nyob rau teb chaws Los Tsuas zaum no. Nws tau nqa cov tshuaj txhaum yam ntau kawg nkaus li tag nrho yog 50,000 ntsia. Yog li ntawd raws li kev nthuav tawm tub ceev xwm saib xyuas kev ruaj ntseg nyob rau teb chaws Vias Nas nws tau nthuav tawm lawm hais tias lub sij hawm tus tub hluas nyob rau teb chaws Los Tsuas tab tom nqa cov tshuaj txhaum mus rau teb chaws Vias Nas, lub zos Mws Phu, thej xab npas Thoom Phu, Mws Khi Foos, kheem Ngob Aj. Yog li ntawd los rau hnub tim 22 lub 3 hlis ntuj xyoo 2019, lub sij hawm thaum 13 moos 15 nas this thaum tav su, cov tub ceev xwm saib xyuas kev ruaj ntseg muaj feem xyuam los tuav txog cov tshuaj txhaum cai zaum no. Yog li ntawd thiaj tau muab cov tshuaj txhaum cai zaum no los mus ntaus nrog rau tus tub hluas zaum no. Cov tub ceev xwm saib xyuas kev ruaj ntseg tau mus nug tus tub hluas zaum no tias nws muaj hnub nyoog yog pes tsawg xyoo lawm. Yog li ntawd tus tub hluas no thiaj tau teb rau cov tub ceev xwm zaum no hais tias nws muaj hnub nyoog yog 36 xyoo, tab sis nws tsis kam qhia nws lub npe li. Nws tuaj teb chaws Los Tsuas tuaj nyob rau lub zos Vias Phas, Mws Xas Taib, kheem Hos Phas. Lub sij hawm nws tab tom nqa cov tshuaj txhaum cai teb chaws Nplog mus rau teb chaws Vias Nas. Yog li ntawd cov tub ceev xwm saib xyuas kev ruaj ntseg nyob rau teb chaws Vias Nas thiaj tau txhom tau tus tub hluas nrog rau cov tshuaj txhaum tag nrho yog 50,000 ntsia, muaj cov tshuaj ice tag nrho yog 6 kis lus kas, thiab lawv tseem qhia tawm lawm hais tias nrog muaj ib lub xov tooj nrog rau tus tub hluas zaum no thiab. Tom qab ntawd cov tub ceev xwm saib xyuas kev ruaj ntseg zaum no tau nug cov tus tub hluas no tseeb tseeb lawm hais tias tag nrho cov tshuaj txhaum zaum no puas yog nqa teb chaws Los Tsuas tuaj rau teb chaws Vias Nas tiag tiag. Yog li ntawd nws thiaj li teb tsis tau ib qho xam khas rau cov tub ceev xwm zaum no li. Txog thaum kawg cov tub ceev xwm saib xyuas kev ruaj ntseg thiaj tau nqa cov tshuaj txhaum cai nrog rau tus tub hluas nyob rau teb chaws Los Tsuas mus dam nws qhab dis raws li txoj cai nyob rau teb chaws Vias Nas lawm. Yog li ntawd ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg uas txhawb nqa kuv tshooj YouTube los yog Zeb Thoj Channel no, ua tsaug.